Mwnai song phaimani. Obo se bag poklang thangkha hwnkhe ba. Bag tuna hinwi ma phaikhe te. Lama dek jora. Hwnkhe chini yang borok rok khela thang tongo do. Hwnkhe kisa video khai twibai phaimani. Ma lengsukha. Mairok bo chajakya kho ang. Good morning, jotono no phung kaham. Hwnkhe ang tabuk eko tamo khaina nai tong. Obo se sini bai norok. Bwkhate, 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 bwkhate chanani bagwi saina nai tongo. Kaham kaham naila. Ni kwtwi wngjago bwkhate no hwnkha ang. Obo tabuk phungo songnani bagwi ready khaina nai tongo. Songrana saigrana kho prothom bono ko aswk saikha hwnkhe tei. Akran aswk khaimya, bokhorok ni siri rikha. Hwnkhe ko berma tabuk ang khe abono songnai kwkha. Bwkhate takla bokhorok ni chaya kubla. Hwnkhe yang khe thok tongya kho. Thok tong kha khe thok tong bahai thok kutuk yang khe. Ang obo mui rok song kwlang khe se bazaro thangnani tini Teliamura bazaro hati rok wngwi nani senani bagwi ta. Hati khaina nango. Manwi rok paina nango kwbangma no. Hwnkhe mamui rok song kwlangna nangnai ulo khai. Dipor hwnkhe tungjago ang eko 10ta rogo nokhornai hinwi tongo ta. Kwkha rok hwnkha hwnkhe kisa thok kolom ya kha, thok ya na. Berma bo lomna nango kwkha o hwnkhe aswk khaiya da. Moso ri rikha. Hakung kutung jao kha, tung lak hinwi tongmani. Thok ri rwnai. Akran twi rikha. Nahade bwkhate si songo hwnkhe to tini to, tini tini sinai. Somta pamo siya. Yang le kwbangma hai khe nugo hwnkhe ba. Tei som kwprap akran rijak. Hwnkhe to som kwprap akra, som kwprap akran bai hwnkhe to kha pisugo hai diba na guys. Saiman tongo ang thongnai hinwi no. Songphuru. Munkha kari sinai tabuk. Kisa kisa kongrai wngwi tongo, oboni bagwi tubui phaikha tini. Tini to khaju khaui chorop sakana kha. Tei khwnai kok ya jang. Satung tung le, hai phano nobar tongo nini. Ha? Bazaro thang tongo, bazaro. Hati wngwi kirana. Naidi, o ma jinga hamani borokni, wansarokni jinga. Hwnkhe, yango hwnkhe, obo jinga no. Mosorok kai tong bai khe. Bo khe tamo jang khe ham si do aswk. Goyam kai abo goyam. Ha? Goyam kai. Goyam sudu si kai, o goyam kwchak jat ching na bo. De thokni bagwi. Bazar o sokpaikha do chwng. Tabukno sokpaidro. Tini gari bangkha tamo. Naidi yango manwi pailaimani bangmani kwtwi. Hwnkhe chwng to berma rok pai paikha, hwnkhe tabuk o jaga akran pailaina hinwi haplaikha, akran pailaigrana hwnkhe tabuk ikonade borok yango bahaino borok kwbangma wngwi tongo bazar o aste aste, hwnkhe chwng tabuk hwnkha hwnkhe akran pailaina hinwi akran nai tonglaimani, o akran hwnkhe 30 taka so, hwnkhe chwng 200 nalaisinai, hwnkhe iko naidi tabuk khe bazar kwcharo sokpaikha, bazar kwcharo hwnkhe borok bo aste aste bangwi tongo, tabuk to 10:30 siko hwnkhe ba aswk borok bangthaiya kho, aswk khe satung tungkha. Tungsugo satung ang twisa kotin rok chengjago, satungo tongkha hwnkhe kosto wngjago ang iko naidi hwnkha hwnkhe tamo tamo mwkhwtwng nokhor hwnwi guriui nai tongmani ta tabuk hwnkha hwnkhe iko hwnkhe tabuk hwnkhe aluk rok pailaina hwnwi naidikha aluk bo haino dam wngmani 30 taka kg hwnkhe tini hotacha bari thangkha hwnkhe iko tabuk hwnkhe chwng tok dogano sokpaikha tok rok bwswk dam choli tong hwnwi tok nailaina hwnwi phailaimani o tok tokla tang naima se o tokla se seno 600, 650 rok sanwi tongo. Chikon chikon chepta chepta se wngkha o chikon rok hwnkhe bai pura 400 rok hinwi sai tongo ta chwng to paiyo hai phano nai nailaikha ta. Obo ya. Kwthwng re re de. Nadi abono no. 30? আর ওইটা? 20 টাকা। আর শসা কত? শসা 40, শসা কম নাই। এটা হাইব্রিড না দেশি শসা? দিব, দিব। 2 কেজি, 2 কেজি। 2 কেজি এখন 700। আরে, অত টাকা করতে আনো এটা। আমসত্ত্ব একটা কত বেচো? 70 টাকা দাও। Chini ma bwswk sa? 70 টাকা। না, না, না। Tan chikon sabo. Nangrana. Sokpaikha. Hati tamo tamo jani paibaikha saimaliya ang le aswk to paibiliya. Naigrana norokno phunukgwi do ang senani hati wngmani. Hinkhe ang tabuk norokno phunuknai ang tamo tamo paikha iko naidi ang tabuk norokno kaisa kaisa khe phunukgani iko gamsa duita nakha hinkhe ha wngkha thok kwtwi kaham jinga obo khe guriya moida obo hinkhe iko obo hwnkha hinkhe guriya mairung, guriya mairung ekdom motom jat hinkhe iko obo hwnkha hinkhe moso hinkhe obo hinkhe to tamo berma obo hwnkha hinkhe tomato hinkhe tei obo hwnkha hinkhe tamo wngkha obo pogwi tongkha kwtwi rok hinkhe mophorok. Alok rok aswkno je paimani hwnkha hinkhe khwna rogo paisino ta je nangmani hinwi haino paito paikha aswkno tinini ani hati rok hinkhe je nangmani khe paito paikha khwna khe je chajaknai khe khwna paisinai ta.